Ya, halo bosku. Selamat datang kembali di channel kita, Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi mungkin RS King yang di depan ini nggak asing di mata kalian ya kan? Karena ini memang salah satu teman bengkel kita juga lah. Nah, siapa dia? Ayo, tebak dulu. Ayo. Nih, pasti kalian nggak asing lagi kan? Oke dia, kita panggilkan Mr. Kakek. Oh, ini dia guys. Mana bang? Sini dulu loh, mak sombong kali kan? Muak. Nah, ini ownernya guys ya. Jadi kita tengok dulu nih speknya nih. Kemarin gini ketua. Kemarin orang banyak bertanya-tanya, "Bang, reviewkan dulu yang RS King putih, Bang." Nah, jadi ini banyak permintaan subscriber kita ini. Ya kan? Nah, jadi kalian tengok inilah dia. Jadi baru kali ini kita sempat tadi sekalian tadi nongkrong sore sama teman-teman di sini. Ini ada Pito Sinaga. Nah, iPhone baru dia, guys. Agak lain ya kan. Oke. Nah, jadi kita tengok ini krum-kruman ini, oh. Kalian tengok nih, oh. Full krum. Wih. Nah, yang unik ini. Nih. Ngeri ya kan. Pakai close kanan. Apa sih namanya? Bak kopling kanan. Bak kopling kanan. Kalian tengok ini. Wow, merah-merah mendelima. Aduh. Oversize-nya oversize dewa ini. Nah, kalian tengok lagi nih. Solid kali nih, guys. Aduh. Wah. Di samping kita nge-review ada Dani nih sama Alan Motovlog ini. Ini Alan Motovlog nih. Mana? Aduh, ini Alan Motovlog guys. Nggak asing kan sama ninjanya nih orang ini. Aku lagi nge-review nih. Aku lanjut dulu ya. Tuh, nah, jadi ini dia ya, bosku. Ini dia RS King-nya. Ini full chrome semua ini. Ini kok kecil kali nih bang? Ini luar biasa nih kecilnya nih. Ukuran berapa gearnya nih? 26 bang. 26, gile. 26 ya kan? Agak lain memang ya kan? Aduh. Nih. Jadi apa mau kita tengok? Yang unik di sini ya kan? Nah ini dia. Ada sedikit aja dia ininya. Aduh. Agak lain ini. Rumah. Iya. Jadi gini ketua. Jadi kan ini kan kita review hari ini. Jadi mana tahu nanti mau ditawar orang cuman ini. Aduh. Itulah yang gawat itu ya. Aduh. Cocok angkat ya kan. Main. Nah, tapi ada yang aneh ini pasti nanti subscriber ini. Ini pencetus kolong. Mana kolongnya? Nggak main lagi kolong? Main ya. Bulan depan kita pakai kolong. Asik. Wajib juga ya. Mantap. Enggak kolong, enggak ini ya kan? Ini dia. Jadi mungkin nanti ini pun kemarin di subscriber Alan pun kayaknya ada kemarin yang minta inilah yang review ini ya. Ini pun nanti kayaknya nanti ada juga di channel dia nanti nih, versi dia lah nanti ya. Cuman kita buatlah dulu. Ini Alan Motovlog dari Delhi itu kalian pikirin ya. Udah mandi? Mana bajunya? Orang kaya. Ini masa hobi selera. Main kali ya. Nah, ini dia bosku ya. Jadi bagian depannya kita tengok ini krum-kruman semua. TK Racing ini pakai black dulu ini. Mantap blacknya kayak macam-macam bahan-bahan apa kayak gitu, kayak kasar-kasar kayak gitu. Apa sih namanya? Ini full chrome. Dan ini pun sama bahannya ini. Agak kasar dia bahannya. Memang kayak gitu dia. Mantap kali ceknya. Nah, ini biasa, ini masih style kilat. Ini dia pakai ori 3KA. Tuh. Ori ya. Oke. Jadi itulah dia penampakannya bosku ya. Jadi mungkin nanti teman-teman penasaran ya kan sama suaranya, nanti kita tes hidup si RS King full chrome ini. Jadi ini speknya kalau nggak salah ini oversize berapa ini ketua? 225 ketua. Oh 225, tapi yang satu kemarin 300 ya? Iya, lagi nggak dipakai. Oh lagi nggak dipakai ya, tapi hobi selera ini ya, hobi oversize tinggi ternyata ya? Iya, biar jengat-jengat. Mak jengat-jengat ya kan? Usia boleh tua, tapi jiwa tetap muda. Asik. Main kali. Nah jadi memang RS King itu serunya kayak gitu bosku ya. Dan tengok ini style Medan kali ya kan. Udah kamsang sih lah.
Jadi apalagi nih mau kalian tengok, kalau knalpot kalian tengok nih ori, jadi ya kan. Jadi belakangnya pun pakai. Nah, mantap. Jadi mungkin apalagi ya yang mau, berarti ini untuk karburemer ini ketua, enggak? Oh karburemer ya, karburemer tapi non kondom ya. Kondom juga udah. Oh, wah gila, rupanya pakai kondom pula ya kan. Gila. Jadi kalau untuk bagian bawah udah rasio udah dimainkan gitu ah? Udah semua. Mak gila. Rasio pun main semua. Aduh. Gila. Tapi ini kalau untuk ukuran bawa harian agak berat juga gitu ya. Agak berat lah. Iya ya, tapi kalau boleh lah ya. Boleh kita touring kemana aja jadi. Oh, kemarin kita ke Brastagi ya? Jadi. Siap. Ini kemarin yang ke Brastagi kita bawa, kalian tengok ya ini dia. Speknya spek touring ya. Cuman minyaknya kemarin ya lumayan lah kalau Eric King cerita minyak ya macam mana ya kan? Wirid pakai bit. Wirid pakai bit ya tuh ya kan. Aduh. Supra lebih wirid lagi ya kan? Oke. Jadi teman-teman mungkin penasaran ini ketua sama suaranya ketua. Boleh spill suaranya dulu ketua. Ups. Ngorok ini guys. Wah indah. Sebelah sana ketua, sebelah sana. Mak, agak lain dikerjain ya. Oke. Pito Sinaga. Iya. Lihat kan? Oke, sip. Oke ketua, siap. Ngorok kali ya kan? Jadi itulah dia bosku ya. Jadi saringannya kalau memang ngorok itu seperti video-video kita sebelumnya, ini knalpotnya ini jangan ada di belah-belah. Ini ori. Iya ketua ya. Jadi kalau intinya sekarang kan banyak kali orang selera sama sini ketua. Banyak kali orang selera dengan style Medan kita. Bang, gimana sih buat apa katanya? Gimana buat knalpot style Medan yang ngorok katanya? Jadi banyak orang salah persepsi ketua. Ini di belah-belah dia. Ya kan? Jadi kita tetap main ori ya kalau masalah leher ya. Knalpot standar ya. Knalpot standar, saringan yang diolah. Saringan yang diolah ya kan? Saringan diolah sama leher depan lah, buang segel. Oh, buang segel namanya ya? Nah, itu dia bosku, buang segel. Jadi kalau ada bertanya di ketua, kayak mana cara buang segel katanya kayak mana nih? Atau disuruh antarnya ke bengkel kita ini? Antar aja ke bengkel. Sih. Gitu deh ya kan? Kalau mau ngorok-ngorok setan antar ke bengkel. Nah, yang penting ulah kamu sanksi lah ya kan? Oh, berarti buang segel depan aja. Ini standar dan main saringan. Ngorok setan ya kan? Oh, itu dia. Jadi jangan salah persepsi. Ada sebagian kawan-kawan kita yang di luar dari Medan lah. Pada umumnya kan ketua ini kayak mana bang? Apa nggak dibelah lagi bang yang oriannya? Kadang kan gitu. Nggak dibelah lah. Nggak dibelah ya kan? Ini pun satu owner ngorok juga. Udah pernah kita spill di VT nih. Ngorok setan. Oh. Sama-sama ini. Sama-sama ya kan? Itulah dia bosku ya. Jadi mungkin penasaran ya lihat performanya gimana nanti situasi di atasnya. Oke, langsung kita coba. Ambilnya pelan-pelan lah, kalau muter kali. Ya 300 maksimal kan 360 derajat dah. Mereng ah. Besar tuh. Nah oke bosku, jadi langsung kita coba ya biar nggak penasaran sama RS King putih ini. Ini dia ya. Jadi tadi udah kita review. Nah gini kondisinya, kita mau sekedar tes jalan aja lah, keliling di Cemara sedikit aja lah. Yang penting kita tes. Oke. Oke. Ketua tes dulu ya. Cuma handphone pegang-pegang soalnya ngorok, takut mati busi. Serem kali suaranya guys. Sensasinya ngeri guys. Tapi kalian jangan ini ya, ibaratnya jangan bingung kenapa kalau oversize besar itu memang cenderung dia
agak berisik mesinnya karena memang proses besar itu memang ya kayak gitulah dia bosku. Tapi karena aku nggak biasa ini stangnya agak ngelawan sih menurut gue ya. Agak keras sih stangnya ini ya. Tapi ini memang untuk balap ini enak ini karena lurus dia kan. Cuman kalau nggak biasa agak lain juga lah ya kan. Mak. Oke sampai sini aja lah bosku, kita balik lah kita. Nggak lain nanti ya kan, nggak biasa kita. Mak ngelawan dia. Kayak belajar bawa kingok jadinya mah. Waduh. Oke. Mantap kali ya. Untuk nongkrong sore ya kan. Keren lah ini. Pokoknya sensasinya naik RX King ini memang tiada dua lah karena posisi juga ergonomis ya. Jadi kita nggak capek dibandingkan dengan apanya ya, apa sih namanya bilangnya, bukan lawannya sih dibilangnya, kompetisinya apa sih namanya, aduh gila, pokoknya dibandingkan dengan yang lainnya lah gitu intinya ya. RX ini the best lah. Oke, mantap kali memang. Cuman karena awak nggak biasa ketua ini bawa ini agak-agak gitu dia memang. Iya ya, memang setelannya kayak gitu dia ya. Oh, tapi mantap ini Glenn, tengok merah lagi nih ya. Waduh, Ini buat mana sini? Nyambung ke sini. keren lah, keren. Oke, jadi mungkin sampai di sini aja video kita nge-review RX King putih ini. Jadi sudah lunas ya, terbayarkan permintaan teman-teman kemarin yang minta review RX King putih. Bang Kakek punya. Oke? Cek, Bang. Mantap.